العباد يحبوا يعرفوا شنو صار، الحكايه فين وصلت، شنو حكايتكم توا، بعد تكلموا توا شنو شنو المطلوب منهم؟ على الاقل نعطيهم المهندسين المعنيين شنو المطلوب منهم؟ المطلوب منهم يقراوا مليح البروبوزيسيون دو لادمينستراسيون، يقراوا مليح البروبوزيسيون تاع لوردر دي زارشيتكت باش ينجموا وقت اللي يفهموا ويكونوا مقتنعين، مش يتبعوا هكاك، لازمهم يقراوا منا. وكان ثم ارتيكل ما فهموش يسال الكونفرير باش يكلم الكونفرير بالتليفون باش يفسره له. اي سا احنا مالغري اللي قداش من ساعه تو نحكيو لكن ما وصلناش، قرينا 30% من اللي فاي ومن الحوايج دونجوروز اللي موجوده في التكست. مازلنا ما دخلناش في بيناليتي كوم يفو، ما دخلناش في لي بايمون ولي تابلو دونورير كيفاش بالضبط، كيفاش اللي احنا ريالمون معناها نقصنا بخاطر عاملينهم باركور بار تابلو بار سيمولاسيون دي بروجي ريال كي اون تيتي اكزيكوتي، معناها مش تصورات مشاريع. كل اركيتكت من لي كوليغ نتاعنا عطاه لي مونطون ديتايي نتاع بروجيات عنده من 800 حتى 30 ولا 40 مليار، دونك كلهم ديتايي افيك لي لو ريال مخدومين اكزاكت. وقعدنا نعملوا في السيمولاسيون ومالغري المونطون هذاك ماهوش ريال كما قلت لك، لانه هما تو اللي يحسبونا موين بين دوسي فينونسي ولا بيل دوفر، دونك اوتوماتيكمون مشي يطيح برشا الفورشيت، فهمت. في البيناليتي كما قلت لك برشا بوكو دو بروبليم. براتيكمون معناها تيوريكمون عندك تقبض الفلوس، براتيكمون ما تقبضش. في السويفي شونتي، في الكورديناسيون، في برشا حاجات في ليميسيون. ان شاء الله كان جات الفرصه باش ندخلوا فيهم بالارتيكل بالديتاي بالضبط، خاطر ثم بوكو دو كونتراديكسيون اي بوكو دو فلو. كيف كوا مش واضحه. لو بلان دو كويرونس صحيح يقول لك عند الاركتيكت، لكن كي تقرا الداخل تلقاه نجم يكون مش عند الاركتيكت. لاميناجمون اكستيريور برشا حوايج فلو تابعين لو هذا ولا تابعين لو هذا. اي لكن تو ربي يسامحوني انا خاطر تو دون الديتاي يا بلان شوز مع اللورد. انا اللي خوفني ياسر اللي يلزم لي زاركتيكت يفيقوا به، اللي لو تكست qui est proposé par l'administration, c'est un texte qui prépare la disparition graduelle de la profession. La profession va bientôt disparaître et nous allons être amenés à travailler chez les bureaux d'études et les ingénieurs. Ne vous cassez pas la tête, c'est ce qui est organisé. Et vous allez voir que dans le reste des textes qui sont en train de sortir, ils sont en train de préparer cette stratégie. C'est cette stratégie qui est... On va vous demander... Tout le travail qui était chez l'architecte, on est en train de sortir petit à petit et de le donner à des institutions que des banquiers ou des organismes multinationaux vont prendre en charge ou le larbin chez eux. Voilà ce qu'ils sont en train de préparer. Malheureusement, l'administration, pour ne pas dire l'État, n'est pas en train de penser à la sauvegarde, penser de près à la sauvegarde de la profession et par conséquent à la sauvegarde de l'emploi chez cette profession qui est sans cesse grandissante. اليوم قداش on est اليوم 5000. Ces 5000 personnes vont faire la manche dans la rue avec ce texte-là. Et l'administration et le ministère de l'équipement n'est pas conscient parce qu'il est en train d'organiser d'une manière voulue ce qu'il est en train de faire. Et c'est pas normal. D'une part, en ouvrant, en donnant toutes les clés possibles pour que toute personne puisse accéder aux prestations qui étaient révolues à l'architecte. Toutes les clés possibles. C'est très simple. Demain, nous allons avoir beaucoup de problèmes. Surtout les jeunes. Parce que les vieux, ils vont disparaître. Mais les jeunes, ils vont avoir ça en pleine gueule. Et il faudrait qu'ils le sachent. Il faudrait qu'ils se préparent à se battre sur leurs droits. Et leurs droits, c'est tout simplement le fait qu'on ne fasse pas une réglementation qui soit aussi floue et peu considérante à la profession. Okay. S'il y a des confrères qui sont un vide de précision, mais on vous explique. كيفاش نتعاملوا مع الوزاره ومع الباحث بالتكست هذا الجديد؟ كومون افونسي؟
pour le moment, on a fait un texte qui consiste à dire que راهو الشيء اللي عملتوه ماناش قابلينه. وعلاش ماناش قابلينه؟ لأن احنا نعتبروا اللي عندنا مسؤولية مهمة اللي تجعلنا نحاولوا باش نحافظوا على حقوقنا. وهما ملزومين باش ياخذوا بعين الاعتبار الشيء هذا. ما ينجموش معناها يقولوا لا اعمل هكا يقولوا لك كسر قلبك، لا il est hors de question on n'acceptera plus ça. ما كنت تخرجوا انتم في لي تكست باش ايش يقول لك هنا؟ يقول لك المجتمع المدني والمنظمات المهنيه والهياكل يا سيدي احنا خذونا كيف الهيئات المدنيه، يزيوا يا ناس يزيوا ملي كانوا قبل راهو المينيستير يعمل الشيء اللي يحبوا يقولوا لك كسر قلبك. سي فيني سي فيني انتهى يا ناس. توا il faut tenir compte de tous les intervenants. Il faut quand même considérer que cette profession-là, c'est une profession qui augmente tous les jours et il va y avoir bientôt 10 000 personnes. Il va falloir donner à ces personnes du travail. Et pour donner à ces personnes du travail, il ne faut pas spolier les prestations. Il faut tenir tête et exiger que l'on respecte notre profession. Il s'agit de respect. ما نستكبرهم في حاجه اخرى. والبقيه كل تو يا خويا انت كان عندك حاجه ما عجبتكش يجي تفسر لي علاش ما عجبتكش. مش تقول لا هاو كومون جو فوا. يا سيدي tu n'as plus le droit de voir tout seul. Le ministère doit comprendre qu'aujourd'hui il doit respecter la vie des professionnels et leur donner la possibilité de protéger leurs intérêts. مش ماتيريال leurs intérêts moraux. بس التوفيق لكن ثم توندونس كبيره تو موجوده عند لي زارشتيكت يقول لك يا خويا خذ انت تو هذا خذ ومن بعد ربي يعمل دليل. والتكست هذا سي اتريلون ديل. شوف ينجم ياخذ ويعمل الدليل ويلقى برشا ما برشا قالوا. سي حسين ان ديرني مو دو فان en quelques secondes pour les architectes اللي باش يتبرجوا شو والله شو نقول لك نعملوا برشا على لا كونسيونس تاع المخيم انهم معناها كي سوا ريسبونسابل. فهمت في بالي الطرح معناها كان واضح. فهمنا الفلسفه نتاع الخدمه نتاع الكوميسيون معناها فلسفه معناها بازي سور معناها لي كونسيبت اللي حاولنا نكون معناها لي ميسيون واضحين ومعناها افيك بوكو دو بروفوندور. ماهيش حكايه قانون، لا حكايه مهنه، مستقبل نتاع مهنه، فيه مستقبل الشباب وفيه مستقبلنا احنا وفيه مستقبل صغارنا وفيه مستقبل البلاد كامله. احنا on fait partie de ce pays là et on mérite d'être entendu ويكون عندنا كلمه في الميدان المعنوي. اكيد اكيد. سي سيم. Pour les architectes. Ouais, j'ai pas grand chose à dire, sauf que on doit être unis tout d'abord. Ça, c'est le plus important. On doit être unis et on doit penser réellement à la profession, pas à un titre individuel. وراهي الكوميسيون هذه راهو ماهيش كوميسيون لا تحب تسيطر ولا تحب ما نعرف شنو ولا احنا نعرفوا خير من الاخرين. يا خويا اون دوموند ا تو الموند اسكي ليز كي فاس لو ميم ايفور كو نو. راهو ما ثماش عباد خير من عباد ولا حاجه. سي با سا دو تو. مصلحتنا راهي مصلحه المهنه. ما ثم كان مصلحه المهنه ما عندناش دوتر معناها حاجات اللي نخموا فيهم اخرين ولا حتى شيء. راهي المهنه دوبوي دي زاني وحنا نخدموا على خاطر on en a marre de voir les architectes. احنا الكل معناها les architectes qui souffrent. يزينا من الحكايه هذه. كان الدنيا دنيا رانا توب راهو احنا الكل راهو سي ان ميتي كي تري نوبل. سي ان ميتي البرا كان تشوف في ايطاليا كان تشوف في اسبانيا نو بارلون با راهو الارشيتكت الفوق. احنا هنا الله غالب طايحين. وثم برشا يقولوا منا احنا. انا ما نحبش نقولها منا احنا مي او موا اون دوا فير ليفور باش ما يكونش منا احنا. فوالا سي توفيق. Pour les architectes, juste pour les architectes. Moi je ne sais pas, pour les architectes il va falloir qu'ils soient plus conscients et surtout il faudrait qu'ils sachent que rien ne se fait sans effort.
Et il va falloir essentiellement lire toute la réglementation qui concerne leur profession. Alors, il y a plein de réglementations, il ne faut pas passer à côté. Et ce n'est qu'en lisant cette réglementation et en ayant un avis critique vis-à-vis de cette réglementation que la profession peut demain estimer prendre la place qui lui revient. Sans quoi, le fait qu'on soit évasif sur tous ces points fait en sorte que l'on soit écarté du système de décision. C'est ce qui arrive aujourd'hui. On est marginalisé parce qu'on estime que les architectes c'est des artistes. Et donc par conséquent, ils ne tiennent pas beaucoup compte des aspects pratiques de la profession, alors que c'est faux. Et j'aimerais que tous nos collègues et tous nos confrères se rendent compte de cela et qu'ils le prouvent. Voilà, c'est tout. C'est Mohamed. Ce que je voudrais dire, c'est qu'il se peut que dans cette séance, cette vidéo, ما وصلناش نوصلوا الميساج كوم يلفو les confrères architectes اللي يسمعوا فينا. Je voudrais leur dire que حاجة واحدة, faites confiance à la commission. Ça fait des années, plus que 15 ans, qu'elle travaille sur ce texte. Avec plus de 200 ou 250 réunions à l'IDARA, à part le travail l'ISAIR في l'ordre, faites confiance à cette commission. Elle ne défend que l'intérêt des architectes, مش حتى شيء آخر. يعطيك الصحة. Pour les architectes. Bon, نقول دوماج اللي احنا توا nous sommes 5000 architectes ما نجموش نتوحدوا. C'est dommage. Pourtant احنا نمثلوا النخبة. أنا ماذا بيا كان نغزر القدام ونحط اليد في اليد الناس كل مع بعضنا. Pour un meilleur avenir. إن شاء الله. يعطيكم الصحة. Juste كان فما شكون عنده حوايج حاب يقولها concernant l'Assemblée générale, tout ce qui s'est passé, les réunions qui ont eu lieu et la révision du règlement intérieur ou autre. l'Assemblée générale, أنا ما نعرفش لو سي بوسلامة il était même un ancien président de l'ordre et ainsi de suite, donc يعرف أكثر منها الحكاية دي. Mais أنا ma connaissance, le général Trullouli, que quand il y a, ou la loi le dit, quand il y a un grand problème, quand l'ordre se trouve devant une situation alarmante, pour ne pas dire grave, et ainsi de suite, il convoque l'Assemblée générale extraordinaire pour demander l'avis. Il convoque l'Assemblée tout d'abord pour l'information, en plus pour prendre son avis. Le conseil il a été élu, d'accord, mais à un certain moment il يعيط العباد ويقول لهم اش نعملوا تو؟ شنو رايكم؟ فهمتني؟ ماذا بينا تعمل une assemblée générale extraordinaire dans ce sens. Parce que la situation devient grave. Moi, c'est à mon avis, maintenant, et le temps presse beaucoup. Il faut une assemblée qui freine justement tout ça. Une assemblée générale, elle a pris une décision. L'ordre des ingénieurs, l'ordre نتاعنا احنا, et ainsi de suite. ثم انفران تحس يولي يحسوا انفران يعني ما عادش يقدم. تو احنا رانا عطيناهم ان شون ليبر. تو الوزاره شيخه وماشيه لقدام ما نتخرج في الفورم تاعها. يمكن سمعت عطيتها بور لونكيت. C'est une occasion pour organiser une assemblée générale. معناها حتى بالنسبه للميديا راهو ثم une assemblée générale قويه وصارت لنا قبل. انا نتفكر وقتها في الشيراتون وقتها une assemblée قويه للاخر. معناها شيء كبير. معناها فهمتني حتى وانا صغير انا حسيت حاجه. حسيت البوا. حسيت انا ارشيتكت. حسيت ثم حاجه قاعدين ندافعوا عليها. فهمتني؟ ووقتها راهو الميديا معناها الكل معناها يحسوا على لا تو دابور لوردر يبوش. معناها لي زارشتيكت بوش. ثم قلق ثم غضب. حتى واحد ما في باله ثم قلق راهو حتى واحد. معناها نحكي برا في العام. وهذا برشا باش نوصل الميساج نتاعنا. سي بور سا كو نحن on a demandé même à ce que on mette au courant
الوحده معناها البريمير مينيستر معناها الشيف دو Tu غوفرنمون. viens de toucher l'essentiel. Et je pense la préférence c'est à la pétition. Une pétition signée par le maximum de professionnels. Et c'est beaucoup plus simple d'obtenir ces signatures que de faire une assemblée générale. شكون البيتيسيون؟ Le président, le chef du gouvernement. قال لك واش رايك؟ علاش- Pétition علاش dans مش laquelle si on ministre؟ arrive à 5000 signatures, ils comprendront que c'est la علاش مش مؤسسة ليكيبمون؟ لا لا الناس اللي فيه انا نبعث المينستر le premier ministre avec copie au ministre de l'équipe. شنو الفرق معناها؟ لا باسكو موا بالنسبه لي انسان ما حبش يفهمنا ما حبش ياخذ بعين الاعتبار راينا وقال لنا اللي على جراند ليميت بون جو في سكو جو فو دبروسكم سي سكي موزا انا العباد باش يفهموا شنو لا Donc, ديفيرونس ما بين a priori, il était en train de nous expliquer que il a des contraintes ou باش يخرج التكست نتاعو qu'on soit d'accord ou pas. Ça suffit, يزينا. Pour votre information, le texte هذا اللي نحكيو عليه. أنا j'ai vécu la présence de محمد صالح العياري العرفاوي comme étant un partenaire dans les discussions de ce texte. راهو الحكايه عندها 30 عام تالي مش حكايه عام ولا عامين. Donc quand on voit le nombre de directeurs généraux de la construction, il en était un, تدوخ. Et c'est toujours la même rengaine, parce qu'avant ils étaient protégés par ce que j'appelle يعني كلوا لك كسر قرنك يزينا ça suffit. حتى يا خويا اليوم ما عادش نكلموه هو باسكو هو قال لك يا خويا انا ما il a peut-être raison parce qu'il fait de la politique. Nous on fait pas de politique, nous c'est l'avenir de la profession. Donc on s'adresse à qui de droit. ومن بعد هو يتفاهم مع الوزير بتاعه. Voilà ce que je pense. Donc البيتيسيون تتعدى على الاوردر ما تعداش. جو بوز لا كيستيون. لا انا عندي راي la pétition c'est des professionnels. D'accord. Ce n'est plus l'ordre. C'est des professionnels. إذا كان الأوردر يحب يدخل يصحح في البيتيسيون. على خاطر وقتها ما حسناش بيتيسيون كان الأوردر شيء لازم الأوردر يمشي ويقابل البريمير مينيستر ويقول له الكلام هذا. إذا كان هو باش ينجم يعمل هذاك طومي لكن est-ce que le poids du conseil va être suffisant s'il n'a pas derrière lui une profession. صحيح. C'est tout. دونك معناها البيتيسيون راهي حاجه هامه برشا خاطر حتى الكونساي ميم اذا يحب يمشي وكل شيء اذا ما وراش اون بيتيسيون سيني مريقله معناها اون فورس وراه دوا اتر. احنا طالبين الرفع تاع المستوى تاع المهنه وتاع الميدان الكل. ماناش طالبين راهو احنا لي زونورير فيش اخر حاجه ولي زونورير نجموا نتكلموا فيهم وقت اللي يحبوا اما نحبوا مهنتنا تكون يعني في المستوى اللي طالبينه هذاك اللي يهمنا. والمهنه بتاعنا باش تعمل هي على تشارك باش ترفع من مستوى معناها الميدان الكل. وشكون الميدان راجع لشكون؟ راجع للبلاد. والسلام.